Doji ne nangphan pirthe ne songdun tik a. Nangli boyfriend dolo ma? Aphrangsi Karbi Anglong arat don aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom. Si don marlitum, nanglitum thumbnail kelang pen sitame chinipo, pini abangke nelitum, mate ilitum kachinghon nei akehaipi Manimka Kropi, alanglitum hemsi pini abangke kedamlo. Mane abangke kedampo, nelitum kebarpo. Nelitum dam rapet, je. Hai. Lapensi dampo. Konat la pini dam ya? Manimka Kropi, alangli singer pilongsi itum dam pu, pu ong pen jo. Ma nanghangpon ma neli ta pini abang time mix and ma duning nangkoklo. Alai pon lang budai ya. Pu council atovar lagi. Okay. Dak ATM do, ATM along poisa alai pon chom lang. Poisa alai pon-etlo. Kardom aphan abi pon lang pu ya. Man pidam aphan. No, nelitum no ita ATM along poisa alai pon-etlo. Lasi ne singer pilong kedampo dei ho. Don atum. Yo, lami yo. Karbi choi. Chongvailo tibia. Tibia aphan na. Dam sar ha. Yo, lahelo yo. Nah, boleh lo non bang. Di ko. Cholo bo. Oi, Korea ning chipia. Kiam rong ni. Pinan chema nam ni. Non abangke muffler nangpi pon-etlo je. Oi, kola. Mane pidam muffler nangpi pon-etlo. Iha. Kropi na de ong supi hok de. Hello, non abangke. Yo, ni ya so. Bang wan ko ni. Tovar chinine the location ri giri. Diga. Oh. Location aphong thom bak do bo. Phong thom di. Batai thom. Oh, pere. Ya, bang le. Chu. Ani Manimka hem na dei lake. Lake. Kardom. Chinilo ma? Je lake amami le. Ay, mang le le ye. Methan dopik angsong the. To, lasi don marlitum, non abangke ilitum kachinghon nei akehaipi Lunsepi lo, mate alangli cheparjan abangpi actress lo. Alanglitum hemsi dolo ya, akehaipi Manimka Kropi. Si, kardom. Alangli helo, lasi neli Rukas Vlog ahin pen alangliphan nelitum la karju ajaimek abang pangchengche aphrang aphrang neli alangliphan kapanong Karbi poho simbon alangliphan panong do, lasi neli ahin pen pimo avedet sitame nangli ning oi nangne lo deni. Karbi poho epak neli karcho aphansi alangliphan chesik. Lasi non abangke alangliphan ilitum kachinidam nangji kenangsot. Lake alangli methang le introduction mate methang akai alam aputhak nangpachini pon lonang. Kechengsi neli men lake Manimka Kropi lalo, lapen neli arta labangke 15 vetlang. Ningkan 15 vetlang, non la August nanglepo pote 16 po. Lapen neli paimen chethandetpo de. Chethan nangpo. Neli paimen labangke Mira Ingtipi. Lapen neli po amen abangke Monsing Kro. Lapen neli charlibom non mat ke class 9. Lapen dak Diphu Mount Calvary alongsi dunbom. Lasi nanglitum chinilo apot mo comment section along vangle vangthunon. Alangliphan nanglitum ta chinipo, ilitum non situation abangke dambomlo, alanglitumsi social media along abangke juidetlo. Arje mepik, nelitum bik robe terang ne arje ta mepikpik dei. Lasi to, pangcheng lonang, alangliphan ilitum arjupon lonang, lapen neli arjupo. Lasi mo kopine kechokche kelele abangke hala comment along nangpidunnon. Mane non abang ke pangcheng ponlo nang dei. Lasi komantu aningkan pen lo, lun, nangli lunji te kabonda poncheng ke la, rat atum aphan pachinidun ma? Aphrangsi ke pu ik Ruka aphan choro parpiklo, neliphan lapuson nangkehumri pon thek apot, neli lun kelundun cheng labang ke 2020 along pensi neli pangchengdun. Pen puthot arju pon thulonang, nangli cheparjan abangpi mate actress le he. Labangso actress abang koson pen lo nangning kehang mate nangli khei aphan kopilo kamatha do la rat atum aphan pachini ma? Neke actress abang ke neke thek ta kethek o pu kali. Neke methang cheparjan jelo pu jat le hedi. Anke hala ik Harmony atum he. Ik Harmony atum si lahai ta charli pon non bok. Mo thek bompo pu jat he. Lason aja jo neke methang pen abang ke an pini ave labang ke. Choro la. Alangli aphan ke nanglitum pusitame YouTube along theklong bomlo. Alangli ke actress mane cheparjan abangpi lo. Actress ta phone delo. Lasi ni, nangli lunjir, kabonda pon alunjir, nangli jir ning kachedok nai, la rat atum aphan pachinidun ma? Alunjir he. Neke kadokave sitame ning chingsam-et saide hedi. Sitame non presently ke LST along keklang alunjir he. Seng Kangsam pu alunjir labang ning chingsam o. Seng Kangsam. Lasi nangli lunjir ning kachingsam nai alunjir la rat atum aphan parjudun chom tha teni. Ta, chok parju na. Seng Kangsam doji ne nangphan, pirthe ne somdun tik an. Laso alun ke alangli la dei, singer ke. Nangphan pajirji kanghon do-an. Lahelo. Choro parpik anlo. Nanglitum laso alun abang ke lam arjan pusitame theklong ponlo, LST along meyong te di. LST Enterprise. Alangli kehaipi Manimka Kropi si labangso alunjir abang ke female mate arloso si abang ke alangli lo. Lapen elit ni, neli sitin video along pusitame neli kachetong nama video pulote neli karjuvek a-question ke nanglitum ta chinipo. Lasi alangliphan arju pon nang, nangli ni, nangning ori non, lapen ahok alam le chethan non. Nangli boyfriend dolo ma? Avela, avela. Avela ki. Boyfriend. Non mat ke avela. Mo prang son pon. Hala. Nanglitum ta chinilo, alangli ke boyfriend avelang ta ha. Single la. Single. Lapen ke, mo pen ta arjulo, nanglitum pusitame langloi tahai po. Non abang ke kijutsi, mate jutjelang tahai mane. Ta arju pon thulo nang, adunthu a-question abang ke. Nangli labangso cheparjan abangpi mate lunsepi keman pen YouTube pusitame ikon do, YouTuber le he, kehok pon. Si labangso YouTube kakhuli koson pen lo nangli ning kerung ke, la rat atum aphan chepachinidun ma ni? YouTube ahin pulote neke aphrang pen kethang knowledge ta ave YouTube nat abang ke hedi. Anpar ke lapulo lun isi hini cho-upload dun bomlo he. Amat ingkedet pen ik Mukrang aphan chetonglo. Ik Mukrang Brigade hedi. Alangli pen chetonglo, amat alang abang nangpulo he. Lapu kalilo bok, nang ta channel dotang bin ke, mane chepa-grow pon non pu jat le he. Kosonlo ik neke thekthedetlo pu jatlo, amat alangtum si bidi nangpilo, music video isi hini selam pon bomlo, lapen alangtum nangcherap dun bomlo. Lapulo yo YouTube nat ke bang pin abang ke. Lasi ilitum ta bor-ilo pulote success ji. Kalang. Kabor-i pen si meyong ta ka-success apot. Lasi labang ke ilitum seme lapu charli pon bom, methang bor-i pon bom nangpo. Lasi nangliphan puthot arju pon thupo, nangli khei aphan kachinghon pik nokbepi asonsi mandetlo. Lasi nangli kopilo la non ove kimi aphan nangli message kipi kangtung. La non nangli isi lunsepi ahin pen Nangli la khei aphan mate non ove kimi atum aphan kopilo la nangli ahin pen message kipi kangtung ke? Neli ahin pen kipu kangtung abang ke lahelo. Neli sitame non si charlibom lang he. Sitame non ove kimi mate neli phit atum aphan neli kipu kangtung abang ke lahelo. Kechengsi ke kecharli abang ilitum paphrang nanglang. Non ta do ke dolo he, penang dolo sitame non ong nanglang mati di. Ko-ansi ke-ong ma la-ansi khei tame itum khei aphrang dambompo. Lapen te nanglitum kecharlidet pu ta kali. Lapen kelun kekan, lapen do mati non ke sports tangho, pipine ladak sitame nangtum kethek ason abang chepaklangbom nangpo. Kecharlidet pen le monit atum aphrang kele pu ta la ta kali mati di. Ajahak atum ke charli un-edet pu atum ta do. Lapen la charli un-edet atum sitame non son sports nat pini dunlo pulote klemdunbom, klemdunbom, klemdunbom lote aphrang lebompo mati. Lahen labang lo neli kipu kangtung abang ke. Choro parpik anlo, alangli ilitum aphan jumesen pen kosonsi ilitum akhei pachingthurji mate methang jongjung aphan kache-upgrade ponji. Mesen pen nangpachinidun thek apot. Lasi video ta ding-olo bon, lasi neli kevang ke West Karbi Anglong pensi kevanglo, dak Diphu mate East Karbi Anglong anlo he. Lasi alanglitum, nanglitum arong mai koson hon dak ho? Phonglangso. Phonglangso di. Don marlitum, a video abang ke la dak a question abang ke penang an arjulo, maksudnya ilitum kachini dam abang si ke-onglo bon. Lasi mo kechokche kelele an abang ko comment box along le vangnon. Lasi alangliphan kejutsi lo. Mate kachiningrilo, nangli neli Rukas Vlog channel aphan kopilo nangli ahin pen kipudunji. La rat atum aphan than pachinidunji ma. Neli kipuji ke lalo, ilitum kadokave sitame che-support seroi nang, ilitum methang le che-support pe pulote anut kaprek ke avelo mati di. Lasi alangli channel tame subscribe dun iknoi, like, comment lapen share kuri dunnoi. Lalo. Lapen ke alangli YouTube channel nanglitum ta theklongpo, Manimka Kropi pu amat lo mayong tadi. Kalang. Alangli non subscriber pu tame ilitum kacherap kachetudun pen pleng-olo. 17K, 18K ta dopo. Lasi ilitum cherap unlonang alangli channel ta, lapen ke alangli lunjir ilitum arjudunlonang, alangli isi penang an jumesen lo. Ekdom saru mainu an sose ta. Lasi labangso a video abang ke la-an si ington pon ik kokpo. Lasi jongsi ne channel kelang milang pulote subscribe iknon, lapen ke alangli channel ta subscribe kelang atum dolang pulote Manimka Kropi a channel ta subscribe iknon. Si mo next video along mane chetong thunang, dome thakme, tata. Kardom.